Krıvıy Rih kün devamında üçünci kere raketalarnen ücüm etile. Olğan malümatqa köre, raketalar şeerniñ gidrotehnik inşaatlarına zarar ketirgen. Raketa urğan yerde qara tütün körüngen edi. Üyle vaqtında işğalciler şeerni daa bir kere raketanen ücüm etti. Yerli arbiy memuriyetniñ malümatına köre, sanayı şirket zarar kördi, bir çoq viraneler, amma işçilerden kimse zarar körmegen. Gece olğan ücümden soñ Krivoy Rog suv basuv aqibetinen küreşe. Raşistler zapt etilgen territoriyalarını ğayıp etkenleri içün Krivoy Rog bentine sekiz raketanen urğan. Olar İskander ve Kinjal raketalarını qullanğan. Avropanıñ eñ uzun şeeriniñ bazı yerlerinde suv eki metrge qadar köterildi. Sakinler öz evlerinde bloklanğan qalmaqta. Eñ azından 70 evni suv basqan. Şeerde içme suv qıtlığı bar. Sakinler tükânlardan suv almaq içün nevbette tura, çünki raşistler şeerniñ kritik infrastrukturasını yoq etmege istegenini añlaylar. Ukraina prezidenti raşistlerge muracaat etip, olar tek ukrain esirliginde qurtula bilgenini ayttı. Вы слабаки, которые воюют с гражданскими. Подлецы, которые, сбежав с поля боя, пытаются навредить откуда-то там издалека. Террористами вы останетесь, которые будут стыдиться их собственные внуки. Каждый российский солдат уже должен был понять, что только в украинском плену никто не будет использовать его как пушечное мясо. В очевидно проигрышной для России войне. Şeer akimiyeti sakinlerge çoq olmasa da suv berip başladı. Devlet yolbaşçısı qayd etkenine köre, raşistler onıñ doğğan şeerinde gumanitar felâket olmasını istey. Zelenskıy raşistlerge munasip cevap berilecegini qayd etti. Ukrain imayecileri işğalcilerniñ Soledar, Bahmut ve Avdeyevkağa yaqınlaşma ıntıluvlarını urıp qaytara. Raşistler Herson vilâyetinde Davıdov Brod civarında ücümge keçti. Cebeniñ diger qısmında raşistler ilerilemey, evel zapt etken territoriyasını saqlap qalmağa istey. Baş ştabnıñ malümatına köre, duşman Zaporijjâ ve Donetsk vilâyetinde ögdeki mudafaa pozitsiyalarını pekitmege tırışa. Anda şimdi Harkov vilâyetinde ukrain imayecilerinden qaçqan üçünci armiya korpus arbiylerini keçireler. Donetsk vilâyetinde bulunğan raşistler silâ yedekleriniñ qıtlığını duya. Bir çoq silâ anbarları ukrain raketacıları tarafından yoq etildi. За наявною інформацією, підтверджено знищення значної кількості військовослужбовців та військової техніки підрозділів 137-го парашутно-десантного полку 106-ї парашутно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації на Бахмутському напрямку. Значні втрати не дозволяють продовжувати бойові дії вказаним підрозділом без проведення додаткових заходів. Raşistler türmelerde Rusiye içün cenkleşeceklerini qıdıra. İnternette Rusiyeniñ Mordoviya koloniyasında apis cezasını çekkenler Vagner şahsiy kompaniyasına celp etilgenini tasdıqlağan video peyda oldı. Türmede tutulğanlar ögünde Vagnerniñ yolbaşçısı Yevgeniy Prigojin çıqış yaptı. O, milliarder ve Putinniñ aşçısı dep adlandıralar onı. Onıñ sözlerine köre, apis cezasını çekkenler ilk sefer iyünniñ birinde Ugledar isetuv elektrostantsiyası ücüm etilgeni vaqıt qullanılğan ve olar ukrain arbiylerini öldürgeninen maqtanğan. Cebeden qaçqanlarnı atıp öldürmege, cebede ölgenlerni Qaramanlar alleyasında kömmege işandıra. Yarım yıl cenkleşken soñ mabüslerge azatlıq işandıralar. Amerikanıñ Cenk tedqiq etüv institutı qayd etkenine köre, Prigojin Stalinniñ usullarını qullana, bu vaqtınca memleket boyunca mecburiy orduğa alınuvnı uzatacaqtır. Война тяжелая. На всякие там чеченские и так далее близко не похоже. Расход боеприпасов у меня приблизительно в 2,5 раза больше, чем в Сталинграде. Вопросы гарантии доверия следующие. У вас есть кто-нибудь, кто может вас десяткой срока отсюда из зоны вытащить? Как вы думаете? Есть двое, кто вытаскивает. Это Аллах и Бог в деревянном ящике. Я вас живыми забираю. Но не всегда живыми возвращают. İşğalciler ukrain muzıkasını begengenlerden intiqam ala. Qırımda raşistler Qarasuvbazar tehnikumınıñ ocası Andrey Belozörovnı Bayraktar aqqında yırını studentlerge diñletkeni içün işten boşattı. Ukrain arbiyi Taras Borovkanıñ Ukraina territoriyasında rus işğalcilerini yoq etken Bayraktar pilotsız uçucı aqqında yırı raşistlerni pek quturtqan. Belozörovnı işten boşatıp, cinaiy mesüliyetlikke çekmege işandırğanlar. İşğalciler bunı izaatlamay, tehnikum yolbaşçılığı ise o işten öz isteginen ketkenini haber ete. Rusiye haber vastalarında peyda olğan malümatqa köre, ocağa talebeler şikâyet etken. Belozörov ukrain arbiyleri tezden kelecegini aytıp, bir çoq işğalci Ukraina territoriyasında öldürilgeninden quvanğanını ayta eken. Bunen beraber, Qırım köprü tezden yoq etilecegini aytqan. Voleybol meydanında olğan dava içün memuriy ceza. Aqyarnıñ işğalciler mahkemesi yerli sakinge Rusiye ordusını itibardan tüşüre dep 30 biñ ruble para cezasını belgiledi. Olğan malümatqa köre, plâjdaki sport meydanında voleybol oynağanı vaqıt raatlanıcılardan biri Rusiye Ukrainağa qarşı cenk alıp barğanı içün takbih etken. Nevbetteki kün aytışuv devam etken. O sport meydanına qolunda sarı ve mavı tüslerde olğan bilezliklernen kelgen. Meydanda olğanlar onen qol berip körüşmegen. Birazdan onı Aqyar mahkemesine alıp ketkenler. Uydurma qabaatnı o tanımastan Ukrainağa qol tutmağa devam etecegini qayd etken. Daa tüzelmegen yaraları olğanına baqmadan küreşken qırımtatarı İrfan Mirzoyev yunan-rom küreşi boyunca dünya çempionatında nasıl etip tunç medal qazanğanını tarif etti. Yarış avgust ayında Bulğaristannıñ paytahtı Sofiya şeerinde keçirilgen. Усилий было приложено достаточно. Мы прошли два сбора подготовки к чемпионату мира. У меня были травмы. Это все сложно было подготовиться к чемпионату мира. Залечил травмы не до конца. Вот, поехали на чемпионат мира. Altın medal qazanmaq içün bar küçüni sarf etken, amma Romaniya ve Azerbaycandan raqipleri daa küçlü çıqqanlarını ayta. Ну, я верил, что я смогу вообще взять золотую медаль, надеялся на золотую медаль. Вот. И мне помешал борец с Азербайджана, ему проиграл на чемпионате Европы. Сейчас на чемпионате мира с ним встретился, ну, чуть лучше уже отборолся. И за третье место я боролся с румыном и завоевал бронзу. Очень хорошая такая тяжелая встреча была. Румын тоже хороший соперник был. İrfan 11 yıldan berli küreşnen oğraşa. Yunan-Roma küreşi qırımtatar milliy küreşinen pek beñzey dey. Стимул у меня это, не знаю, мои родные, мне кажется, бабашка, анашка, сестра, ну, брат стимулирует себя, блин, чтобы занимать какие-то места. И сам по себе хочу стать олимпийским чемпионом. İrfanğa onıñ idmancısı, nam qazanğan sport ustası, Olimpiya oyunlarınıñ iştirakçisi Avropa ve dünya çempionatlarınıñ ğalibi Lenur Temirov yardım ete. Olar ekisi de Sudaqtan. Lenur Kiyevde yunan-rom küreşi boyunca mektep açmağa arzu ete. Можно сказать, я тренирую, не можно сказать, я тренирую ребят, которые выступают на чемпионатах Европы и мира. И это высокий уровень взрослых ребят, которые требуют очень большой ответственности, очень большой помощи, как говорится, очень большой, допустим, ну, потребностей, да, в нашем деле. И плюс и у меня есть такое видение и желание, мы уже на этом пути, я уже с определенными структурами, организациями, да, спортивными работаю над этим, чтобы создавать здесь свою школу. И у нас уже есть и место дислокации, и спортзал, где мы будем проводить тренировки, то есть уже проводим тренировки. И в дальнейшем собираюсь как бы потихоньку продолжать развивать школу, как говорится, в той, которую я начинал. İrfan Mirzoyevni ğalebenen Mecliste de hayırladılar. Çempion ve diger qırımtatar sportçılarına para mukâfatı berildi. Körüştik olarnen, ne kibi bizim tarafımızdan Навіть у таких умовах вони досягли великих висот. Зустрілися з ними і обговорили, яку допомогу ми їм можемо надати зі свого боку. Талановиті хлопці. Серед них 7-8 наших титулованих спортсменів. Щоб підвищити їхню майстерність на ще вищий рівень, зробимо все, що в наших силах. Aramızda mına Tokioda Olimpiada olğan arqadaşımız. Şimdi İrfan Mirzoyev İspaniyada keçirilecek dünya çempionatına azırlana. O anda 23 yaşına qadar sportçılar arasında yarışacaq. Azırlıq içün tek bir ay bar. İrfannıñ sözlerine köre, anda da pek küçlü raqipler olacaq. Amma o ğalebe qazanmaq içün elinden kelgen er şeyni yapmaq ve Olimpik oyunlarında iştirak etmege arzu ete.